apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Agrubuat ako, Hilda. Nalipatam ti balon mo lakay. Saanin, bakit? Ay nawaw, apay asaanan? Saan akong nagbalon? Mangan kami layang ni Jai. Naa, itaman pa'y. Ti ko nam kanyak kat agtipit ta. Katun, Mart. Apay nga rod adi ka agbalon ngay. Di bale, at ang alakalayang mo timakan ni Jai. Saan ka magastusan bakit? Kan lo gumatang ki Jai, di kan mapanog nga aglutaw. Agpudno ka man kanyak. At dansa matidad dumaamang mangtad iti balon mo itjay. Ne, awan na. At dalaang maamuak, talaga adakas ka kanyak. Mabisin ka ka din, Julius. Sigaman gayam, Niki. Nalpasan, di maramit ni Busking ka? Nalpasan, Ayan nga iti balon. Ti ko nam kanyak at mga lakay iti balon. Iso asaan ako na nangalay iti balon ko. Adda iti bag ko. Pugtuam no anya ti inlutok a pangaldawan ta. Hindi ako matamunan niya. Siyempre, ti paborito manin. Ay na, hagyaman aklaw na, Niki. Naimasa talaga ti lutong. Iso siguro akas lalumuklok magak. O sige, ibagam lang numabisin ka ta itod ko ti balon mo. Mabisin ako. Saan na kami nanamigan? Tawan mo't naimas ang masiday di balay. Sige, mabiit lang nga ro, tamapan ko alaan ti balon mo. Aggidan ta ang mangal daw, Anya ti kaya ta sa unye nakitak para Julius. Ay no, anya ti nakitang para onad. Nakita ka naggidan kayo kininiki itay. Ha? Ti kayat ko asawan, kat naggidan kayo anangan. Nakita mo't lang nga iso tinangalay ti balon nyo atwa. Talaga lang anasingid kami kininiki pare. Ay, agam nagkaparay. Sigaman, pagpampanunutan ta kami bakit iti dagas. No kastag sarasarita kayo, kat madlaw ko nga tati something yaw. Ay nawaw, awan ha. Something mo't nga ibagbagam nita. Nasingid kayo unay ti tunggal may sa paray. May salang ti sigurado, pare Onad. Awan ti kahit asawan dagiti magitkitam. Lalaki ak pare, amok na kita. Garaw mo pa'y lang, madlawan. Narabian kamot anagawid, Hilda. Traffic nanang. Manmanupay tinagbiyahe alugan dito'y lugar tayo. Ni Julius ngay. Awan pa'y mat. Ay nawaw, anyat orasan, ngam awan pa'y anagawid nanang. Awan pa'y mat. Ay naapaw, narabyan manunday di atao. No sa dino nga ta tinapanan na Mga no nag-overtime da. Sapay la kumaata puno nag-overtime da. No saan nga nanang? No adda nga iti sabali anapanan na. Ay naanak ko, agsarita kayon to itinalapat inton sumangpag. Kunaklakit din no nagawid matunday di atao. Wano saan, amangan mat no na traffic laeng. Uray traffic, itay kumapay asim mangpot. Alas 5 ti dismissal day jay nanang. Anyat orasan, agalas 9 iti rabi ngam awan pa'y mat anagawid. Agyaman naklaunay, Julius. Agyaman naktaintulod nak dito'y balay. Pasensya ka na, tajip lang ti kabalak. Awan mo't ngamin budget ko pang moto. Okay lang. At least, adda kadwak anagawid. Agyaman nakman na. Awan na nyaman na, basta siya. Ngam, amangan no agungat ti asawam. Di nang tumamuan. Kasano no adda nakakita ka data kat idanon da ken kuana. Asino kumakay? No saludsudin na ka ngay no apay anarabyan ka. Ay nawa, nalakalang daytan niya. Anya ti ibagam ken kuana. Siya, kung ti makamu agrason ken kuana. No adda ti ibagak, sigurado apat yan na. Okay. O sige, agawit ang magkarutan. O sige, agan anak ka ha. Inton bigat manan.
Sa dino tinagapuam, Julius? Ay nawa. Adda ka magayam dita bakit? Baka pakigtot ka mat. Ti saludsod ko, tisong batang. Sa dino tinagapuam ko na. Adda nang ibaunan ni Boss Kanyak. Iso na rabyanak bakit? Sigurado ka? Un bakit? Pudno ti bagbakin ka. Apay nga rod akas sa tilangam. Kasla madanagan ka. Ay, saan Awan ba't amo ka basol ko bakit? Ang taking ganan o patsim ti bagbagak kun no saan? Apay nga rod adi nakitaan iti diritso. No pudno ti ibagbagam. Atay ta. Pudno ti bagbakin ka. Buludak man nga rod ti cellphone mo. No talaga ka. Intun matamtama pa'y. Nalubat ti cellphone ko. I-charge ko labi 8. Bulodem lang ang intun matamtama. Kunakun kat. Anya ti bagam, Onad. Among kading ada asawa ni Pare Julius ni kay. Kaduan mat. Ay nawaw. Among matlagayam kat. Anyat kayat mo asawan. Among matgayam nga da asawa na jitaw. Ngam apay a feeling close ka pa'y lang din kuhanang. Ay nawaw, agraman day taabanag. Isyo kada kayo. Talaga laang agayim kami kini Julius. Rose? Kaduan mat. Saan ada kami ti ayan ti parikutan niya? Kasano saan? Kada kayo mo ti mga aramid iti kalukuan? Da kayo ti ayan ti parikot. Ikanyo iti dakis akay papanan amin a makikita yo. Anyang itimbaga ti asawam idi nagawid ka. Nagungat. Wen, sana ka nagpapekto. Anyang itimbaga na. Sinaludsod na no sa dino tinagapuak. Gamjaking bagbaga ti pudno. Ayun ka, birthday ni Boss Inton bigat. Mapan ka day. Numapan ka o di mapanak mat. Ay kat mapana ka. Agpa-night swimming ka no. Kan sigurado nga ado ti arak kan makanijay. O di mapanta mat. Adda kayo lagayam dito. Agpapaangin kami lang, pare. Kasta ngagpaiso, agpapaangin kami laang. Pare Julius, itay pa sapsapurin da ka ni Boss. Abay ka no. Aday paramin da kanyak. Sige, ibagam nga umaya kon, pare. Umay kakiideng dagidantan. Sikangay ni kay. Agbati ka pala dito, Juan. Wan, agpaangin akpay. Umuna kayo latan. Asino da ito, Julius? Ay no, anya dito bakit? Asino to iniki amang sapsapul kang ka iti group chat yo? Niniki. Asino da ito ababae ko nak? Apay asal saludsuden na no sa dino ti ayan mo? Ay ko bakit? Kasinsin ko dayta. Kasinsin mo kunam. Ay nawa, kay bagbaklaan, kabagyak dayta. Di ka man agul-ulbut, sika, Julius? Kat pudno mo ti bagbagak bakit? Kasinsin ko niniki akatrabaho ak mo't lang. Kasinsin gayam Kat one mat. Ay one gayam, marabyan ang hagawit ita. Kasangay ni Boss, kat ag-swimming kami kano. Anya? Required amapan kami amin bakit? Saan amabalin alapdan lakmanan? Nangan ka din, Julius. Dalpasin, itay pa ya. Simurot matgayam ni Onad agayim mo. Un nga ron, ti ko na kanya kung saan asigurado nga umay. Ngam imay magaya. Sapay nagado tilaw-lawatin day ta at taong. Punulaw na ito ko nam. Kasla babae dito nga unad. Saan ang makatal na tingiwat na? Marites launay. Amin ang makita na kat pakibyangan na. Ay, anta kayo maganda dito, Nikay. Pare Julius. Ay, una yan. Si Murot man ni Tipusto mi. Talaga amang asar da ito atawa. Anya tar aramidam dito'y Onad. Awan makitday. Kahit kulang ti makitugaw. Mabaling ka day. Ay nawaw, agtugaw kalata, ano kahit mo? Madamamot nga may tinom da boss. Kadyak kahit ti mabartag. Iso adi tuyak pa'y man. Mayat mo't gayam dito'y pwistuyong. Naangin siya. Naglukon day di Julius? Ay nawaw, anya man ang tinaramid ni Julius, aya. Kitaan nyo day ti aladawan, nanang. Adda babae akadwa na. Ay wag, nag-resort da ita, saan ka day? Wen, nanang. Isumot lagayam asimurot. Adda mo gayam babae na ijay. Familiar kanyak ti babae iti ladawan. Asino mo nga itinangisend iti da ita? Di yun saludsuden, nanang. Basta adda. Sapay sweet da iti da ita aladawan. Di ko na kanyak idi nagsaludsuda kat kasinsin na kano day di anike.
Adaya mo't agkasinsin akasta. Nasa umon nanang. Sweet da, iti kasinsin na kuno. Babaero talaga. Feeling gwapo mo da di lalaki. Nasaya at ma, tanagawid kan, sika, Julius. Ay nawaw, di naksermonan at akasangsangpot ko lang, nabanugak. Anya ti kayat asawan da iti aladawan, ah? Ne, ladawan mikiniki da ita, nangalamot ita. Saanan ang napatag no asino tinangisan kanyak? Kasta ti kasinsin nga ibagbagam, ah? Ni bakit mo? Awan makita ka Malaysia iti da ita ladawan. Kan kasinsin ko ninigay. Apay ang pagpanunutan mo't iti da kasi tao. Tagrason pa ilaan. Amok asaan apod no akasinsin mo dahi a babae. At dalakit dilimad a relasyon nyo. Awan na limot a relasyon mo't nga ibagbagam. Mingmingam anasaya ti ladawan. Normal ka di kastangar aramiden nyo, ah? Kita man, aramid mat ti agasawa, wenno agnobya ti kasta. Noan niya timbagak, isuday jayan Hilda. Di mo ipilit ti mom. Kasinsin gaya, ah? Naimbaglaan ta na sabat ka, Hilda. Anyat masapul mo, unad. Pantayam da asawam. At da babae na dayday. No kasta, sika ti makinkuko iti dahi adami account? Wan, insan ko kang kang. Tamok tirik na ti maluklukaw. Ti ko na ni Julius kanya, kat agkasinsinda ka no. Kasinsin ko dahi ko na namot. Agkasinsin nga. Oho! Kung kunalaang nilakay mo dayta. Kunaktupay kat. Kita makat sweet dadwa. Kasjay, agkasinsay. Talaga babaero dahi ta Julius? Ay na! Bagbagam to no agawid. Hindi nakiramraman Saanan? Isakok dagiti bado na, tauray pumanawon. Ha? Anya? Seryoso Saan ko akasapulan ti lalaki akas kinkwana? Nakaululbud launay. Anya jay na isa ko nga inruar mo, anak ko. Dagiti bado ni Julius, nanang. Isina kon, tapno na wayada iti kasinsin na nga ibagbagana. Ay nawaw, pudno nga rod ti atap ta. Saan na akasinsin ti babae akadwa na iti ladawan? Wan, nanang. Rason na la ang akasinsin na dayjay. Tapno saan tayo apagpanunutan iti dakes. Ay naglukaw. Talaga, nagluko. Saan mo't agwapo, ngamay na. Nalabos mo't ti kinababairo na. Saan lang anam na minsan nga inaramid na ti kasta kanyak. Isu nga ita, palubusa kon nanang. Isumot lang asakit ti ulo ti ipapain na kanyak. Apay asimr kapay laang si kaalalaki. Bakit? Dinakman awagan iti bakit? Di mo nabasa di karatula ijigit aya. Awanan ti karbangam dito, iso apumanaw kan. Huh? Badum dagiti nakasako. Alaam, tapno saan nga isupay ang maiwarwara dito. Saan ko mamatakas ta? Ay nawaw, nakapangad nga kon Julius. Nawayakan. Nawaya ka ang mga ramid iti kay kayat mo. Sumurot ka iti kabit mo no kayat mo. Awan bibiyang ko. Bakit? Si kalaan tayo ayatag. Si kalang ti ay ayatak tarupam. Pumanaw ka kideng. Apayan baray? Awanan pare. Insinan na kong tasawak. Apay ka now? Naduktalan natin may papankada kami kininiki. Nagpamarangak nga wantang mau. Narigatin umaamuan na siyak tinangindahan ang kinibakit na. Among pare, itala ang anak Amerisak. Kamaligayam tikas jay. Nasingid kayo launay kaming kininiki akatrabahuan ta. Day tatipidot ko pare. Nomok kumakasto iti pagbanagak. Linikliga kumanda dya babae. Kita aparay. Ang mga umay agreklamo ni bakit mo dito. Kat ikatunda kayo ni Baus. Sapay di na kaya tikas jay. Un-una ako ni boss pare. Agrisay naklaan, sakbay ang may babainak. Likliklikan na ka di, Julius. Kan nadamag kung agresign ka no? Anya ko matibibiyang mo. Lipatan tan titong kalmay sa niki. Ay nawaw, kalpasan ti amin. Namiris ko ngay ayat agayam ta asawak. Anya? Sana po na pa nagayat ti marikrik na para keng ka. Kahit kulaang tag-enjoy. Anay ko. Apa sinipat na. Dayta ti ganabang. Awanan kay ti bain. Kalpasan ti amin. Kasta ti bagam kanya. Ha? Feeling guwapo ka mat. Lupap to malatagong mo. Bakit? Nag-resign na kiti trabaho. Anya ko matibibiyang ko no nag-resign ka. Tapno awanan ti pagdanagam Ay nawaw,
Awanan ti bibiyang kuken ka kunak mo. Ah, Di uray sumurot kan iti kasinsin mo nga ibagbagam. pangasim ko maata pakawalan na ko. Uray mapakawang ka. Saan ako na makisinublian pa kang ka? Please, bakit? Ay saan? Uray anyat ibagbagam. Ay. Saanan nga agbaliw ti kapanunutak. Di bali, tawan mo't anak ta. Agbalbaliw akon, promise. No awanan ti ibagam, pumanaw kan. Uray agsangit ka pa iti dara iti sangwanak. Saan ako na makisinublian kang ka, Julius? Naibusan ti pasensya kang ka, period! Ay, nawaw! Di ka agaramid iti kalukwan. Tano maibus ti pasensya ti asawam, awan to ti sublianam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.